tuaj saib peb tuav ntsuav. Hnub no yog 30 lawm peb tuav ntsuav. Ua nroog ces peb tuav ntsuav li nuav xwb os. Peb tsi muaj dlaab ntoo tuav ces peb muab tso li ntawm daim nuav ces txauj li nuav xwb os. Tuav tuav lom zem kawg, tuav tuav txauj tawg lawm lawm. Yuav muaj hov ntev txauj tshaj li lwj os, tsuas xav kawg tuav li ntawm no yooj yim na. Yuav tau ntsuav noj twb tsi yooj yim na. Ces tau ntsuav noj lawm tas lawm zaum no, tau ntsuav noj lawm lawm no. Yog qhwv ntsuav, tab tom qhwv ntsuav, qhwv nplooj tsawb xwb na, peb nyob nroog ces peb qhwv nplooj tsawb xwb os. Tsi muaj nplooj ntses li toj xab ces peb qhwv nplooj tsawb. Ntxim qab taug, qhwv nqaj, qhwv taum, qhwv ntau ntau yaam tsuj liaum na. Ntsab nplaum ua nuav. Yuav tau siv tus tsaws muab taum taum kom nws tshaj li ceev. Thaum hau tshaj li dej tshaj li tsi nkees huv tshaj li qaab os. Hau ntsuav. No hau ntsuav na. Hau pav los sis hau ntsuav ni? Ntsuav, twb tsi pum ntsuav cov nplooj vuv lawm. No ces kuv aub lub ntsuav, aub txhais tes tuav aub lub ntsuav na.